இன்னைக்கு வீடியோவில் 8th ஸ்டாண்டர்ட் 7th லெசன் உள்ள ஆன்சர் இன் டீட்டெயில் உள்ள ஆன்சர்ஸ் பார்க்கலாம். இதுக்கு முன்னே உள்ள ஒன் வேர்ட் ஆன்சர் அண்ட் ஆன்சர் இன் பிலீஃப் ஆன்சர் நான் போன வீடியோவில் கொடுத்துருக்கேன். அதுக்கான லிங்க் டிஸ்கிரிப்ஷன் பாக்ஸில் கொடுக்கேன், செக் பண்ணி பாருங்கள். Answer in detail. First question, describe an experiment to show that sound cannot travel through vehicle. இந்த கொஸ்டினுக்கு ஆன்சர் பேஜ் நம்பர் 61 இருக்குது. பேஜ் நம்பர் 61 எடுக்க முன்னாடி நான் சொல்கிற கொஞ்சம் பாயிண்ட்ஸ் எழுதிக்கோங்க. Aim, to prove that sound cannot travel through vacuum and it needs a medium for propagation. Second one, materials record, bell jar, mobile phone and vacuum bulb. இந்த பாயிண்ட்ஸ் பேஜ் நம்பர் 61 அதுக்கு மேலே ஏதாவது ஒரு ஸ்பேஸில் எழுதி வச்சுருக்கோங்க. அதுக்கடுத்து என்ன வரும்னு சொல்கிறேன். இதுக்கு கண்டினியூ பேஜ் நம்பர் 61 ஆக்டிவிட்டி 4 அதில் ஒரு பேராக கொடுத்துருக்காங்க. அதான் ப்ரொசீஜர்னு கெட்டிங் போட்டு எழுதணும். Take a bell jar and a mobile phone, switch on a music in the mobile phone and place it in the jar. Now pump out the air from the bell jar using a vacuum bulb. As more and more air is removed from the jar, the sound from the mobile phone becomes fewer and finally very faint. அதுக்கு அடுத்து அந்த டயக்ராமை சேர்ந்து வரும், மார்க் பண்ணிக்கோங்க. தென் கண்டினியூவாக கன்க்ளூஷன் எழுதிக்கோங்க. அதில் ஃபஸ்ட்டு 3 lines. It is clear from this experiment that sound cannot travel in vacuum and it needs a medium like air. Second question, what are the properties of sound? இது பேஜ் நம்பர் 64 இருக்குது. மொத்தம் எத்தனை ப்ராப்பர்ட்டிஸ்னால் லவுட்னஸ், பிச், குவாலிட்டி ஆர் டைபர். அதில் ஃபஸ்ட்டு லவுட்னஸ் பார்ப்போம். பேஜ் நம்பர் 64 எடுத்துக்கோங்க. பேஜ் நம்பர் 64 லவுட்னஸ் அந்த ஒரு பேராகிராஃப் ஃபுல்லாக வரும். It is defined as the characteristics of a sound that enables us to distinguish a weak or feeble sound from a loud sound. The loudness of a sound depends on this amplitude. Higher the amplitude, louder will be the sound and vice versa. When a drum is softly beaten, a weak sound is produced. However, when it is beaten strongly, a loud sound is produced. The unity of soundness is decibel. செகண்ட் கெட்டிங் pitch அதே பேஜில் தான் இருக்குது. The pitch is the characteristics of sound that enables us to distinguish between the flat sound and square sound. Higher the frequency of sound, higher with the pitch. High pitch adds squirrelness to a sound. The sound produced by a whistle, a bell, a flute and a violin are high pitch sounds. Third point quality of timbre. அதுவும் மார்க் பண்ணிக்கோங்க. The quality or timbre is the characteristics of sound that enables us to distinguish between two sounds that have the same pitch and amplitude. For example, in an orchestra, the sound produced by some musical instrument may have the same pitch and loudness. Third question, what steps should be taken to reduce the effect of noise pollution? இது பேஜ் நம்பர் 67 இருக்குது, மார்க் பண்ணிக்கோங்க. Strict guidelines should be set for the use of loudspeakers and social, religious and political occasions. All automobiles should have effective silencers. People should be encouraged to refrain from excessive honking while driving. Industrial machines and home applications should be properly maintained. இது கண்டினியூவாக நெக்ஸ்ட் பேஜில் இருக்குது, பார்த்து மார்க் பண்ணிக்கோங்க. All communication system must be operated in low volumes. Residential areas should be free from heavy vehicles. Green corondale belts should be set up around the industrial as per the regulations of the Pollution Control Board. People working in noisy factory should wear earplugs. People should be encouraged to plant trees and absorb materials like curtains and cushions in their home. Fourth question, describe the structure and functions of human ear. பேஜ் நம்பர் 66 எடுத்துக்கோங்க. அதில் அந்த மெக்கானிசம் ஆஃப் ஹியூமன் இயர் அந்த பேராகிராஃபில் த அவுட்டர் அப்படின்னு ஸ்டார்ட் பண்ணிட்டு வருது. த அவுட்டர் அண்ட் விசிபிள் பார்ட் ஆஃப் த ஹியூமன் இயர் இஸ் காட் பின்னா. இட் இஸ் specially designed to gather sound from the environment which then reach the eardrum through the ear canal. When the sound waves strike the drum, இது கண்டினியூ
இது கண்டினியூ வந்து நெக்ஸ்ட் பேஜ் எடுத்துக்கோங்க, அது கண்டினியூ வருது. The articles moves inward and outward to create the vibration. These vibrations are then picked up by special types of cells in the inner ear. From the inner ear, the vibration are sent to the brain in the form of signals. The brain processes these signals are sound. அதோட முடியுது. தென் வந்து அதில் ஒரு டயக்ராம் கொடுத்துருக்காங்க. அந்த டயக்ராம் முக்கியமாக வரும், ஏன்னா கொஸ்டினில் கேட்டிருக்காங்க. ஸோ அந்த டயக்ராமை மார்க் பண்ணி வச்சுக்கோங்க. இதோட ஆன்சர் இன் டீட்டெயில் முடிஞ்சு இனி நம்ம ப்ராப்ளம்ஸ் பார்ப்போம். ஃபர்ஸ்ட் ஒன், ரித்திக் அண்ட் ரூஹா ஹியர் எ ஹன் ஷாட் 2 seconds ஆஃப்டர் இட் இஸ் ஃபயர். ஹவு ஃபேர் அவே ஃப்ரம் த கன் தே ஆர் ஸ்டாண்டிங்? ஸ்பீட் ஆஃப் சவுண்ட் இன் ஏர் இஸ் ஈக்குவல் டு 330 ms. given data, டைம் எவ்வளோ கொடுத்துருக்காங்க? 2 seconds. அப்போ t equal to 2x. ஸ்பீட் ஆஃப் சவுண்ட் அது எவ்வளோன்னா v equal to 330 ms. டு ஃபைன் என்ன கண்டுபிடிக்கணும்னா டிஸ்டன்ஸ் எவ்வளோ தூரம்னு கண்டுபிடிக்கணும். ஃபார்முலா என்னென்னா டிஸ்டன்ஸ் ஈக்குவல் டு ஸ்பீட் இன்டூ டைம். இந்த ஃபார்முலா போட்டு கண்டுபிடிக்கணும். இப்போ ஸ்பீட் நமக்கு தெரியும் 330, டைம் எவ்வளோ 2, அப்போ ரெண்டையுமே இன்டூ பண்ண ஆன்சர் வரும் 660. அப்போ டிஸ்டன்ஸ் எவ்வளோன்னா 660 meter. Second question, a sound wave travels 2000 meter in 8 seconds. What is the velocity of the sound? Given data, distance traveled by a sound wave எவ்வளோன்னா d equal to 2000 meter. Time taken t equal to 8 seconds. To find velocity of sound. ஓகே, இப்போ வெலாசிட்டி என்ன ஃபார்முலானா டிஸ்டன்ஸ் பை டைம். வெலாசிட்டி ஃபார்முலா என்னதுன்னா டிஸ்டன்ஸ் பை டைம். இப்போ டிஸ்டன்ஸ் நம்மளுக்கு தெரியும், டைமு நமக்கு தெரியும். அப்போ 2000 divided by 8 equal to 250. வெலாசிட்டி எவ்வளோன்னா 250. Third one, a wave with a frequency of 500 Hz is traveling at a speed of 200 ms. What is the wavelength? given data, frequency கொடுத்துருக்காங்க 500 Hz, ஸ்பீட் கொடுத்துருக்காங்க v equal to 200. டு ஃபைன் வேவ்லேருந்து நம்ம கண்டுபிடிக்கணும். வேவ்லேருந்து கண்டுபிடிக்க என்ன ஃபார்முலானா வெலாசிட்டி பை ஃப்ரீக்வன்சி. ஓகே, இப்போ வந்து வெலாசிட்டி வந்து 200 by 500. இப்போ 2/5. ஆன்சர் வந்து 0.4 மீட்டர். வேவ்லென்த் ஈக்குவல் டு 0.4 மீட்டர்.